הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת כתובות דף מ ח, מ'האלט שוין די לעצטע שורה אויף דף מ ח, זאגט די הייליגע משנה, ווען געשעהט די זאך אז ס'טוישט זיך, ס'גייט אריבער אלע זכותים וואס די טאטע האט צום מאן, וואס האבן מיר געהאט אויבן, א טאטע האט זכותים ביי א טאכטער א קטנה א נערה, און א מאן האט זכותים נאך די חתונה, ווען געשעט עס? אויבן אויף זעט עס אויס ביי די אירוסין האט זיך נאך גארנישט געטוישט, האט זיך יא געטוישט לגבי נדרים ביידע צוזאמען זאגט די גמרא לעולם די משנה לעולם היא ברשות האב, לעולם פאר אייביג איז זי ברשות האב עד שתכנס לרשות הבעל לנישואין. דף מ ח עמוד ב', זאגט רש י, כלומר, שתכנס לחופה לשם נישואין, זי גייט צו די חופה פאר חתונה האבן, שתהא מסורה לרשות הבעל, פון דעמאלטס הייבט זיך אן די זכותים פונעם מאן. אין די משנה איז עס אביסל מער מסביר, מסר האב לשלוחי הבעל, לאמיר זאגן די מאן האט געשיקט א קאר סערוויס איר אויפפיקן שוין צו ברענגען צו די חתונה צו איר צו זיין הויז, און זי גייט מיט די מיט די איז הרי היא ברשות הבעל, איז זי שוין ברשות הבעל, אבער אויב די טאטע גייט נאך מיט, קען זיך נאכנישט געזעגענען, הלך האב עם שלוחי הבעל, אדער או שהלכו שלוחי האב. אפילו אז די טאטע שיקט נאך מיט שלוחים צו באגלייטן, איז זי נאך אלץ ברשות האב. מסרו שלוחי האב לשלוחי הבעל, הרי היא ברשות הבעל. אינטערעסאנטע לשון, קוקסט אריין אנפאנג משנה, וואס שטייט די ערשטע ווארט אין די משנה? לעולם היא ברשות, פרעגט די גמרא מאי לעולם, קענסט דאך פלעין זאגן כל, ווילאנג זי גייט נישט אין די חופה איז זי ברשות האב, וואס די לעולם? זאגט די גמרא לאפוקי ממשנה ראשונה, ארויסצוציען פון די פריערדיגע משנה דתנן, אונז האבן געהאט א משנה, שטייט א שפעטער, יעצט גייען מיר לערנען א משנה הגיע הזמן ולא נישאו, א מענטש א כלה ווערט א מיידל איז א כלה געווארן געבט מען איר געבט מען פון די חתן לאמיר זאגן זאגט די חתונה גייט זיין אין א האלב יאר ארום, איז בעצם מן התורה אויב די חתן איז א כהן קען זי שוין עסן תרומה. פארוואס? דוד? פארוואס? כ'הער נישט? איר מאן איז א כהן. אמאל איז געווען צוטיילט די קידושין מיט די נישואין. די חכמים זאגן אז מען זאל נישט עסן, אז זי קען נישט עסן קיין תרומה ביז די חתונה. ס'איז דא מחלוקת פארוואס די גזירה איז צי צי כ'האב מורא אז זי וועט עסן תרומה ביי די כלה וואוינט דאך ביי איר טאטע אינדערהיים. אפשר וועט זי געבן פאר אירע ברידערס אויך תרומה. זי איז דאך נישט קיין בת כהן, אדער ווייל לאמיר זאגן דער חתן ווייסט נאכנישט מיט וועם ער פאלט אריין, יא, איז אפשר בשעת די נישואין וועט ער זאגן די קידושין איז נישט קיין קידושין, איך ווייס ער וועט טרעפן פעלערס אין איר, קומט אויס אויב וואלסטו געלאזט עסן תרומה פארדעם, האסטו געגעבן תרומה פאר א פאר ישראלית, איז די משנה זאגט אזוי, הגיע הזמן, לאמיר זאגן מ'האט געמאכט א זמן פון חתונה, און למעשה מען האט אפגעשטופט די חתונה, ולא נישאו, דארף שוין די מאן באצאלן די די גראסערי, די עסן, הבעל אוכלת משלו, און ואוכלת בתרומה. איז דאס שטייט אין די משנה דארט, קא משמע לן קומט די משנה זאגן ניין, לעולם, ווילאנג מען גייט נישט צו די חתונה, איז נישט דא קיין מאן, איז נישט דא קיין תרומה. דאס איז די לעולם וואס איך דרוק. לאמיר גיין ווייטער, זאגט די הייליגע גמרא מסר האב לשלוחי הבעל הרי היא ברשות הבעל, אמר רב, מסירתה, ווען די מאן געבט איר איבער פאר די שלוחי הבעל איז זייער גוט לכל, חוץ מתרומה, תרומה קען זי נישט עסן ביז זי גייט צו די חופה, נאך די חופה הייבט זי אן עסן תרומה. רב אסי אמר, מסירתה איז אף לתרומה. פרעגט די גמרא איתיביה רבינא לרב אסי, איז דא וואס זאגן חייא בר רב האט געפרעגט צו רב אסי, וואס האט מען דאך געלערנט לעולם היא ברשות האב עד שתכנס לחופה, און דאס האט מען נאך געזאגט בפירוש דודי וואס מיינט לעולם? וואס די קוועטש לעולם? אז ס'גייט ארויף אויף וואס? אז מ'קען נישט עסן קיין תרומה? נישט דא גארנישט. און וואס זאגט רב אסי אף לתרומה מסירתה אף לתרומה? אמר להו רב, האט רב געזאגט פאר רבינא און פאר חייא, לאו אמינא לכו לא תיזלו בתר איפכא, צו דען האב איך ענק נישט געזאגט, זאגט רש"י, פרעגטס מיר נישט קיין קשיות פון א משנה וואס מען קען קוועטשן אהער מען קען קוועטשן אהין, לא תשבו בבית המדרש רש"י, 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 לא תשבו בבית המדרש ממשנה הנהפכת לשני צדדים שיכול המתרץ לתרץ משמעה אחר. משמעה אחר דבריו, האב איך דען נישט געזאגט אז מען זאל יכול לשנויי ליכי, איך קען זאגן אז די משנה גייט אזוי לעולם, גייט ארויף אויף מסירתה, מסירתה זו היא כניסתה לחופה. שוין. לאמיר זעהן נאך צוויי שיטות, שמואל אמר, ווען די מאן געבט איבער די פרוי פאר די שלוחי הבעל, העלפט עס לירושתה, אז אויב די כלה שטארבט אויפן וועג, איינמאל דו האסט איבערגעגעבן דיין טאכטער פאר די שלוחים, איז עס אזוי ווי חתונה געהאט, און די מאן ירש'נט איר. די מאן ירש'נט פון נאך די נישואין. ריש לקיש אמר, איינמאל דו האסט איבערגעגעבן די כלה דיין טאכטער פאר די שלוחים, איז עס לכתובתה. פרעגט די גמרא כתובתה מאי, וואס מיינסטו צו זאגן? אז דאי מתה ירית לה? אז אויב זי שטארבט ירש'נט עס די מאן? היינו דשמואל. אמר רב הונא ניין, לומר מיינט צו זאגן כתובתה מאחר מנה. א בתולה וויפיל באקומט? מאתים. א בעולה וויפיל באקומט? מנה. א כלה וואס איז געשטארבן ביי די אירוסין און זי מאכט יעצט א פרישע שידוך איז ווייטער מאתים. אבער נאך די חתונה גייט מען שוין נישט קוקן יא בעולה בתולה איז איינמאל מסירתה לכתובתה אז די צווייטע כתובה גייט שוין ווייניגער. ור' יוחנן ור' חנינא דאמרי תרוייהו מסירתה לכל. אף לתרומה. נו פרעג איך דיך מיתיבי, איך פרעג א קשיא פון א ברייתא, און די קשיא גייט אויף יעדן איינעם. הלך האב עם שלוחי הבעל או שהלכו שלוחי האב עם שלוחי הבעל, או שהיתה לה חצר בדרך, די כלה לאמיר זאגן האט אונטערוועגנס עפעס א א חצר ווי מ'קען זיך אפשטעלן זיך אפרוען, ונכנסה עמו ללון, און ער איז געגאנגען מיטן חתן דארט זיך אביסל אפרוען, איז אף על פי שכתובתה בבית בעלה, אפילו די כתובה, איר נדן, ליגט נאך בבית ליגט בבית בעלה איז מתה אביה יורשה אפילו ס'ליגט שוין מ'האט שוין אנגעגרייט אלע אירע כלים אלע אירע צירונגען ליגט שוין בבית בעלה זאג איך אז ס'הייסט נאכנישט קיין נישואין מסר האב לשלוחי הבעל נישט מיטגעגאנגען מ'האט איר איבערגעגעבן או שמסרו שלוחי האב לשלוחי הבעל אדער די שלוחים האבן זיך געטראפן או שהיתה לו האלא? לו, ער האט געהאט א חצר אויפן וועג בדרך ונכנסה עמו לשם נישואין, איז אף על פי שכתובתה בבית אביה, אפילו אירע טעפ און זעק און כלים אלעס ליגט נאך ביי איר טאטע, מתה בעלה יורשה. במה דברים אמורים ווען זאג איך אז די מסירה פון די כלה ווען מען געבט איר איבער צו די שלוחי החתן איז א נישואין לירושתה, אבל לתרומה אין אשה אוכלת בתרומה עד שתכנס לחופה. א קשיא אויף יעדעם, תיובתא דכולהו. וואס? וואס? וואס זאגט רש"י? ניין? תיובתא דכולהו. הנך דפליגי אדשמואל. זאגט די גמרא תיובתא איז טאקע אפגעפרעגט. אבער די גמרא איז נישט צופרידן, די גמרא זאגט הא גופא קשיא די ברייתא אליינס איז זיך סותר, אמרת דו זאגסט ברישא אנפאנג נכנסה עמו ללון, אויב די כלה איז געגאנגען איבערנעכטיגן מיט אים, נישט אויף נישואין, זאג איך אז וואס? מיט דעם אלעם טאטע נאך בעל הבית, יא מתה אביה יורשה. טעמא געדרינגען אז די גאנצע זאך וואס זענען אריינגעגאנגען דארט אין די חצר אלס ללון, הא סתמא. אויב זענען זיי אריינגעגאנגען סתמא זאגט רש"י, אם נכנסה ושהתה עמו סתם, אמרינן נישואין נינהו, וזו היא כניסת רש"י, ואף על פי שלא נבעלה הוו נישואין. נו, אימא סיפא, קוק אין די סיפא, נכנסה עמו לשם נישואין, אויב זענען זיי אריינגעגאנגען לשם נישואין, דעמאלט זאג איך אז וואס? אויב זי שטארבט, בעלה יורשה! הא סתמא, ללון. איז דאך א סתירה, אמר רב אשי, סתמא סתמא קתני. ביידע סיי די רישא סיי אין די סיפא רעדט מען אז זענען אריינגעגאנגען. פאר סתם. אזוי ווי שטייט אין די רישא זענען אריינגעגאנגען די חתן כלה זענען אריינגעגאנגען לולין איז געווען לסתם. זאגט רש"י, הא דקתני נכנסו עמו לולין לא שפירשה לולין אני נכנסת ולא לשם נישואין, והא דקתני נכנסו עמו לנישואין לא שפירשה נישואין נכנסת אלא זו וזו שנכנסו סתם, ותניא הוא דקאמר דהיכא דחצר שלה איז לכאורה סתם כנישתה לא לנישואין אז ס'איר אפארטמענט ס'איר אלא לולין והיכא דחצר שלו סתם כנישתה לשם נישואין. אינעווענדיג אמר רב אשי סתמא סתמא קתני, סתם חצר דידה לולין סתם חצר דידיה, סתם חצר דידיה לנישואין. לאמיר זעהן נאך א שטיקעלע גמרא, תנא אונז האבן געלערנט מסר אב לשלוחי הבעל, טאטע האט איבערגעגעבן טאכטער לשלוחי הבעל וזינתה, אויפן וועג האט זי מזנה געווען, הרי זו בחנק, א חתונה געהאטע פרוי הערשי אז זי מזנה איז חנק, א ארוסה איז סקילה. פרעגט די גמרא מנא הני מילי פון ווי לערן איך ארויס אז מען געבט איבער צו שלוחי הבעל איז שוין שוין אזוי אמר רב אמי בר חמא אמר קרא שטייט כי עשתה נבלה בישראל לזנות בית אביה פרט לשמסר האב לשלוחי הבעל האט זי דאך שוין איבערגעלאזט בית אביה דעמאלטס זאג איך אז וואס? איז שוין א געהעריגע חנק. פרעגט די גמרא ואימא פרט לשנכנסה לחופה ולא נבעלה, אפשר איבערגעגעבן לשלוחים דאס איז נאך נישט איבערגעלאזט בית אביה, אמר רבא, אמר לי אמי, קענסט נישט זאגן בית אביה צו ממעט זיין נכנסה לחופה ולא נבעלה, חופה בהדיא כתיבא, שטייט דאך כי יהיה נערה בתולה מאורסה לאיש, איז פון די ווארט נערה איז ולא בוגרת, און פון די ווארט בתולה ולא בעולה, און פון די ווארט מאורסה ולא נשואה, און מאי מאי נשואה, פירט אויס די ראיה, מאי נשואה, אילימא נשואה ממש, שטייט דאך בתולה, בתולה ולא בעולה, אלא לאו נכנסה לחופה ולא נבעלה, קומט אויס אז די ווארט בית אביה קומט זאגן שמעון. אז איינמאל דו האסט איבערגעגעבן לשלי. לאמיר צוענדיגן ביז די משנה. פרעגט די גמרא, ואימא היכא דהדרא לבני נשא, הדרא למילתא קמייתא. אז וואס? א פרישע הלכה, א פרישע שאלה, יא? אז וואס? איינמאל זי גייט צוריק, איינמאל זי גייט, ואימא היכא דהדרא לבני נשא, הייסט נאכן איבערגעבן פאר די שלוחים, גייט זי צוריק נאכאמאל? אלע הלכות, אמר רבא ההיא כבר פסקה, די שאלה האט מען שוין געשמועסט, תנא דבי רבי ישמעאל, תנא דבי ישמעאל, ונדרה אלמנה וגרושה כל אשר עשאה נפשו יקום עליה. מה תלמוד לומר, וואס דארף איך האבן די פסוק, זאגט רש"י למה הוצרך לכתוב יקום עליה וכי מי יפר לה, והלא לא נאמרו מפירים אלא אביה בבתו עד שלא נישאת, ובעלה משנישאת, א פרוי וואס איז אלמנה וזו שנתארמלה משנישאת מוצאת מכלל אב ומכלל בעל, נו וואס הייסט ונד וואס דארף די פסוק זאגן ונדרה אלמנה וגרושה כל אשר עשאה נפשו יקום עליה, מה תלמוד לומר, והלא מוצאת מכלל אב ומוצאת מכלל בעל, איינמאל האט חתונה געהאט איז ארויסגעגאנגען פון טאטן, איינמאל דער מאן איז געשטארבן איז זיך ארויסגעגאנגען פונעם מאן, איז ווער ווער זאל צושטערן? אלא הרי שמסר האב לשלוחי הבעל או שמסר לשלוחי האב לשלוחי הבעל ונתארמלה בדרך או נתגרשה, היאך אני קורא בה, וואס איז וואס איז די מעשה מיט איר? היאך אני קורא בה, צי זאג איך בית אביה של זו, או בית בעלה של זו, אלא לומר לך כיוון שיצאה שעה אחת מרשות האב שוב אינו יכול להפר, די זעלבע זאך, איינמאל האט איבערגעגעבן די שלוחי האב, זי האט איבערגעגעבן שלוחי הבעל, און זי גייט צוריק, קען נישט צוריק גיין. אמר רב פפא, אף אנן נמי תנינא, אונז אויך האב א ראיה, אונז האבן געלערנט דאס וואס דו האסט פריער געזאגט, אז א איינמאל דו האסט איבערגעגעבן, איינמאל האט איבערגעגעבן די טאכטער פאר די שלוחים און זי מזנה, איז נישט נערה המאורסה, יא? הבא על נערה המאורסה אינו חייב עד שתהא נערה בתולה מאורסה והיא בבית אביה, פיר תנאים. איז וואס די ראיה? בשלמא נערה, וואס טייטש נערה? ולא בוגרת. בתולה, וואס טייטש בתולה? ולא בעולה. וואס טייטש מאורסה? ולא נשואה. אבער בבית אביה, וואס מיינסטו צו זאגן? למעוטי מאי. לאו מיינט ס'איז נישט לכאורה האב איך א ראיה למעוטי מסר העוף לשלוחי הבעל, איז זעה איך פון דא אז די עונש אויב א די כלה איז מזנה איינמאל מ'האט שוין איבערגעגעבן פאר די שלוחים איז בחנק. נאך א ראיה אמר רב נחמן בר יצחק אף אנן נמי תנינא אונז האבן אויך געלערנט הבא על אשת איש הבא על אשת איש כיוון שנכנסה לרשות הבעל לנישואין אף על פי שלא נבעלה הבא עליה הרי זה בחנק. נו, פירט ארויס די ראיה נכנסה לרשות הבעל בעלמא. נכנסה לרשות הבעל בעלמא. כאטש אפילו זאגט רש"י אפילו ולא תנן בה נכנסה לחופה, שמע מינה, זעה איך פון דא אויב ארוסה איז מזנה נאכדעם וואס מ'האט איבערגעגעבן, איז בחנק ולא בסקילה, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. ווען מ'לערנט גמרא, די גמרא רייניגט אויס א מענטש, דער רבי האט געזאגט בפירוש אז א מענטש אפילו ער איז א בעל עבירה, אויב וועט ער לערנען גמרא, הערסט דוד'ל? ער וועט לערנען גמרא, ער וועט לערנען משניות יעדן טאג, עט אים די תורה מאכן פאר א גרויסע צדיק. דארף נאר אכטונג געבן נישט האבן קיין שייכות מיט מענטשן וואס רעדן מנוולות, הערסט? וועסט קומען דא אין ישיבה וועסט דיך גוט אכטונג געבן, נישט יעדער וואס דרייט זיך דא איז מסודר, האסט פארשטאנען? די ארץ ישראל'דיגע מאן קומט צו די ישיבה, ווער שטייט לעבן די ישיבה? אין בית המקדש זענען אויך געווען כהנים מנוולים. זיי האבן זיך געמאכט אזוי בא'טעמ'ט, זיך געמאכט אזוי בא'טעמ'ט, אויך געווען כהנים, ווייסטו פון דעם? דו ווייסט דו האסט געלערנט מסכת פסחים? אנפאנג פסחים, אפאר כהנים האבן זיך האבן זיך אנגעפאנגען א שמועס, הער א שמועס פון כהנים, איינער זאגט כ'האב באקומען אזא קליין שטיקל לחם הפנים ווי א בונדל, א צווייטער כהן זאגט כ'האב באקומען אזא קליין שטיקל לחם הפנים ווי א טרויבל. און א צווייטער זאגט כ'האב באקומען אזא שטארקע שטיק לחם הפנים ווי א וויידל פון א סאלאמענדער פון א וויידל פון א סאלאמענדער די חכמים האבן געזאגט עפעס טויג נישט מיט אים אפילו ער איז לאוד און ער קומט און ער זאגט און ער מאכט עפעס טויג נישט מיט אים וואס טויג נישט מיט אים? וואס טויג נישט מיט אים? אזוי רעדסטו פון לחם הפנים? א פראסק כאפסטו? אזוי רעדסטו פון קדשי קדשים? האט מען שוין געזען ער איז נישט קיין כשר קינד. כשר קינד אבער אין בית המקדש באלאנגט ער נישט. דו שטעל דיך פאר דו וואוינסט אין אין כ'ווייס נישט ווי דו וואוינסט, און דו קומסט זיך ארויפשלעפן אויפן בית המקדש, דו ווילסט אביסל השראת השכינה, און דו קומסט אריין אין קדשי קדש אין אין בית המקדש און דו הערסט א שמועס פון די כהנים און דו האסט חלישות הדעת און דו פארסט צוריק אהיים. דאס איז די בית המקדש? אז דא דרייט זיך איינער א מנוול? אז דא דרייט זיך איינער א כ'ווייס וואס? איז אויך געווען פליקערס וואס האבן חוזק געמאכט פון אנדערע אין בית המקדש. איז געווען איינער געשטאכן א כהן אין די עזרה. דאס ווייסטו יא? האסט געלערנט תוספתא? האסט געלערנט? די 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 חזל ווילן ארויסברענגען די גרויסקייט אז זיי איז מער אנגעגאנגען די די טהרת הקדשים, טהרת הכלים, ווייל אז א מעסער, מ'נעמט א מעסער פון בית המקדש און מ'שטעכט איינעם, יענער שטארבט, ווערט דער מעסער טמא. ס'איז געווען א בהלה, איינער געשטאכן איינעם אין בית המקדש, און טאטע האט געזאגט אז מ'דארף נישט ווערן דערשראקן ווייל מיין זון לעבט נאך, דאטש א גוסס'ט, קומט אויס אז דער מעסער איז נישט טמא געווארן. זאגט די גמרא, wow, דאס איז געווען די גאנצע דאגה, מער ווי מער ווי מ'האט געשטאכן זיין קינד, אז די מעסער, די כלים זענען נאך מסודר. אבער זעסטו שוין ווער ס'איז, דו קומסט צו פארן פון א ווייטע וועג, קומסט צו בית המקדש, ווילסט אביסל זוכה זיין צו אביסל השראת השכינה, שפירן דעם אייבערשטן, זען אייבערשטער, קומסט אריין, ער שטעכט א צווייטן, הייבסט דיך אויף, פארסט אהיים, האסט חלישות הדעת. קום צום, קום צום, קום צו די, קום צו די צדיקים פון די בית המקדש. די זעלבע זאך אין היכל הקודש, דא בריוו מוהרא"ש בעט זיך, קום נישט אהער, וועסט אהער קומען וועסט נאר האבן חלישות הדעת, זיי דיך מחיה מיט די דיבורים, זיי דיך מחיה מיט די ספרים, אזוי איז עס. דער רבי האט געזאגט, וואס? דארף מען אלץ טראכטן, וואס, ווער, צו וועם בין איך געקומען, וואס בין איך געקומען, איך קוק אויף תכלית, איך קוק אויף וואס באקום איך, איך באקום, איך באקום חיזוק צו לערנען, איך באקום חיזוק צו דאווענען, איך באקום חיזוק אויף לעבן מיטן אייבערשטן, דער דרייט זיך דא און דער וואס האב איך מיט אים, וואס האב איך מיט אים, איך האב אויך געהאט גענוג חלישות הדעת אין היכל הקודש און איך האב נאך אלץ חלישות הדעת, איז וואס? אבער דאס אז איך בין דא, דאס איז נאר בזכות אז איך עקל מיך פון ניבול פה. דאס קען איך דיר זאגן. איך האב דיר שוין פארציילט אז איך האב זיך איך האב זיך געדרייט מיט חברים וואס זענען געווען חסידים פון עפעס א געוויסע, עפעס א געוויסע, כ'גיי נישט זאגן אהער, כ'גיי נישט זאגן אהין. עפעס איינער וואס זעהט זאכן און זאגט זאכן. יא, אבער, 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 פון א גאנצע חבורה, דו ביסט אויך דארט געווען? און איך האב דיך, אז דו דרייסט דיך מיט חברים ווערסטו נשפע פון די חברים, דאס איז עס. און איך האב געזוכט דעמאלטס, דעמאלטס איז געווען מיין צייט וואס איך האב אפגעמאכט געענדיגט, איך מוז טרעפן א פלאץ, איך איך בין הונגעריג, איך מוז טרעפן א ערליכע איד, איך האב אפילו נישט געטראכט אז ס'איז דא אזאך ווי א צדיק, קודם איינער זאל מיך אנכאפן איך זאל נישט דערטראנקען ווערן, און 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 זיי האבן געארבעט אויף מיר אז איך זאל אנקומען אהין, דער דער האט געבעטן, ער האט געבעטן, ער האט ארויסגעלאזט א, מען מוז אים ברענגען צו צו מיך, און מיך האט גע'עקלט זייער לענגוויטש, גע'עקלט זייער שפראך. נישט ניבול פה וואס מ'רעדט ביי די גוים. כ'רעד נישט פון ניבול פה וואס מ'רעדט ביי די גוים. די. קיצור מ'קען טאר דיך נישט נאך, די רבי לאזט דיך נישט נאכזאגן. די רבי טאר אפילו נישט נאכזאגן א זאך וואס צו זאגן אז דאס זאל מען נישט זאגן. כ'קען נישט מסביר זיין. און דאס האט מיר נישט געלאזט אהינגיין. גענדיגט. דאס זענען די נאנטע מענטשן, ניבול פה, ניבול פה, א ברייטקייט. שוין בין איך געגאנגען, איך האב בוחר געווען מוהרא"ש'ס מענטשן. איך האב געהאט א צוויי דריי אינגעלייט אין וויליאמסבורג, איך האב זיי געזען ווי זיי תמימות ופשיטות, האט אויסגעקוקט אזוי נעבעכדיג, זיי האבן אויסגעקוקט אזוי נעבעכדיג, איז קומסטו אהער דא אין ישיבה וועסטו וויסן אז וועסט דיך גוט דערשמעקן ווער ס'רעדט איידל און ווער ס'איז ווער ס'איז די פליקערס און די חזירים לאז אפ. הערסט יאסל? איך עקל זיך, וואס זאל איך טון? איך עקל זיך. אז איך הער אויף דיר אז דו ביסט אז דו רעדסט ניבול פה, איך עקל מיך פון דיר. אז איך לערן דו האסט געטון א עבירה, איך מיך נישט עקלען פון דיר. איך וועל דיך מקרב זיין, איך וועל דיך מחזק זיין. איך עקל מיך פון דיר. נישט איך קען דיר אפילו נישט קוקן אין די אויגן. איך האב אפילו נישט געוואלט אראפקומען צו די באטע די וואך. איך האב ממש געפילט ווי איך ברעך. ס'איז נישט מיין פלאץ דא. שוין פונקט איז דער דיין ארויפגעקומען, האט זיך געבעטן מיט מיר, ער האט אנגעפאנגען מיט די רבי'שע מעשות, די תשובה וועט אראפקומען, וועט יעדער תשובה טון, וועט אויסוואשן נשמות. שוין. אים, מיין ווייב, ביידע האבן געהאט, שוין. יא, איך האב קיינמאל נישט געהערט די מעשות פון רבי'ן זכרונו לברכה, האט די רעבעצן געבעטן יא גיין, נישט גיין. שוין, די רעבעצן געבעטן, גיי אראפ, גיי אראפ. וואס. האסט אמאל געהערט א מענטש עסט א קליינע ניסעלע און ער ווערט און ער כאפט א א אטאקע, עלערדזשי ריעקשאן, ווייסט וואס דאס מיינט? א קליינע ניסל, וואס קען שוין זיין? איך בין אלערדזשיק פאר דעם, זאגט ער. אבער איך קען דיר עס נישט מסביר זיין. איך קען דיר נישט מסביר זיין וואס מיינט אלערדזשיק. איך דארף נאר הערן פון דיר איין ווארט, ס'זאל דורכגיין צוואנציג יאר. איך בין פארגרוילט. איך האב חשבונות מיט מענטשן. ניין, נישט חשבונות, איך האב מיט אים גארנישט, נאר איך טראכט אזוי ווי, ער קען זיך אויפשטעלן און געבן א דרשה ביי בר מצוה, ביי א שמחה, איך קען שוין נישט הערן וואס ער רעדט, איך הער פון אים א דזשאוק אמאל, איך הער אמאל אזא פליטת פה. נישט ניבול פה. הערסט? חזל זאגן אזוי, חזל זאגן אז הגדול האומר מפיו, עס איז א עקלדיגע ערגערע זאך, א מענטש רעדט. דער רבי האט דאך דאס געזאגט, דער בעטלער איז געקומען, ער האט געזאגט אז ס'איז דא א מלך האכזר, האט אריינגעלייגט מענטשן, מוהרא"ש האט מיר געזאגט דאס איז דיין דזשאב, מלך האכזר די יצר הרע קומט ער לייגט אריין מענטשן פון זיין כיתה, פון די פון די, ער האט זיי אנגעזאגט צו טון דריי זאכן. און וואס האט ער געזאגט? ווער קען די מעשה פון די בעטלערס? ער האט כאפ אן א מענטש פרעג אים, רייניג אויס רייניג אויס די מדינה פון די פון די סארט עבירות, נאכדעם וועסטו שוין זען, מ'וועט שוין שפירן א גוטע שמעק און מ'וועט שוין, קענסט די מעשה פון די בעטלער? וואס האט ער געזאגט? צווייטן טאג, די צווייטן טאג. די שטומע בעטלער. ווער געדענקט די מעשה? אונז פלעגן מיר עס לערנען זומער דא. ווער לערנט סיפורי מעשיות? שמעון קענסט סיפורי מעשיות? ניאוף ניבול פה און שוחד. ניאוף ניבול פה און שוחד. און אזוי האט מען טאקע געטון, מען האט אנגעפאנגען אויסרייניגן דעם מענטש, מען האט אנגעפאנגען שפירן אז דער אגראדניק, ער איז דער ער איז דער דער משוגענער, דער דער אגראדניק. דאס טייטש. האט אנגעפאנגען קוקן אויף ערליכע אידן אנדערש, אזוי דאך ערליכע אידן א משוגענער. זייער אכטונג געבן. זייער אכטונג געבן. יעדער איינער וואס פאטשקעט ארום מיט די גאנצע מעשה, זאלסט וויסן, וואס א מענטש טוט איז איין זאך, אבער דו רעדסט און דו מאכסט פון דעם א אפהיטן. איך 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 דא איך זיצן און פרובירן ווער ס'וויל, ווער ס'וויל זיין ערליך איד. נעכטן הער איך נאך א מעשה, איך האלט אינמיטן רייניגן קומט ארויס אזא מעשה אזא מעשה, אז מען טעקסט א בחור, אז מיט א מיט א פאלשע נאמבער, ווי כאילו א מיידל טעקסט אים, שוין טעקסט ער צוריק, אהין צוויי דריי בחורים מיט א אינגערמאן שטייען אין די זייט מען האלט זיך אונטער, מען שמועסט זיך אפ ווי גייט מען זיך טרעפן, מען גייט זיך טרעפן דארט און דארט, און מען קומט אהין און מען לאכט, ס'איז געלונגען, וואס איז דאס? ס'איז דאך נאר ניאוף, ניין? ניאוף. האב איך שוין נאך מענטשן אויף מיין אויף מיין ליסטע וואס איך דארף רייניגן. שוין, די אייבערשטער העלפן. איך בלייב אין היכל הקודש און וואס איך האב צו זאגן וועל איך זאגן. און. די דיין האט מיר געבעטן אראפקומען. איך האב נישט געוואלט אראפקומען. ער האט אזא פלאן. אלי. מ'מוז נישט, ער שטעלט צו א סערוויס פאר די קהילה ווער ס'וויל, אבער מ'מוז נישט, כ'מיין אדרבה אויב ווייסט עטס בעסערע וועגן, גרינגערע וועגן, ווייסט א גרינגערע וועג צו פארן צו אומאן? שוין, אקעי, יעדער קען פארן וויאזוי ער וויל, קיינער איז נישט מחייב קיינעם. ער האט אונז געמאכט א וועג מיט א טרעין. וואס? כ'ווייס נישט וועם די טרעין באלאנגט, ס'איז א פוילישע טרעין אדער א אוקריינישע טרעין? מ'טוישט דאך נישט טרעינס, מ'פארט פון איין מדינה צום צווייטן מדינה. ער האט צוגעשטעלט צוויי טרעינס, אויף איין טרעין גייט ארויף בערך 300 מענטשן, ס'איז בערך אכט וואגאנען, אין יעדע וואגן איז 36 מענטשן, צוטיילט אין שטיבעלעך, ס'איז דא קליינע שטיבעלעך, ניין שטיבעלעך א טרעין, א וואגן, צוויי באנק בעדס, מיט איין בית הכסא, יעדע, מ'קען וואקן פון איין וואגן צום צווייטן וואגן אבער א פלאץ צו עסן, א פלאץ צו. ס'קאסט די טרעין, ס'קאסט די באס צום טרעין, פון טרעין ביז אונזער בנין, ס'נישט קיין סאך, אלץ א האלבע שעה מיין איך. שוין. וואס? ווי לאנג די טרעין פארט ווייס איך נישט. וואס? מ'גייט איבערשלאפן אין ליזענסק. דאס טייטש אויפן וועג אהיים לכאורה. ווייל וועג אהין. יעצט הער איך אז די טרעין מעג יא פארן ביינאכט סאו אונז מוז זיך ארויסלאזן דאן מיטוואך נאכט שוין. מ'קומט אן מיטוואך נאכמיטאג, מיטוואך נאכט פארט מען. מ'פארט א גאנצע נאכט און מ'קומט אן אין אומאן דאנערשטאג אזוי פארמיטאג. אבער אויפן וועג צוריק פארט מען אויך ארויס ביינאכט, ניין צופרי, צום גדלי' צופרי, כ'דענק שוין נישט פונקטליך. הא? אבער כ'הער זאגן ענקער חבורה גייט נישט אויף אומאן, ענקער ראש חבורה געזאגט מ'זאל פארן אויף מירון. אזוי האב איך געהערט נעכטן. אלי האט מיר געזאגט איך זאל דיך פרעגן די נייעס. דו ווייסט נישט? ער האט נעכטן ארויסגעלאזט אז מ'פארט נישט אויף אומאן די יאר. ער האט מיך אלע מענטשן וואס האבן באשטעלט טיקעטס ביי אים קענסלען יעצט און מאכן די טיקעטס אויף מירון אויף ארץ ישראל. שוין. נישט אלס ניין, נישט אלס נישט אלס דמיונות, ווייסט די רבי נישט דא די רבי דארט, פשוט דאס איז שעת מלחמה, רבנים לאזן נישט פארן, ווילאנג די רבנים וועלן נישט מתיר זיין, פארן מיר אונז, גייט זיין אונזער קיבוץ אין מירון. האט מען נעכטן געזאגט אז אלע אינגעלייט האבן באשטעלט דארט. אקעי. נישט לאזן די קינדער הפקר. נישט לאזן די קינדער הפקר. ווען מען ברענגט א קינד צום רעבן, דארף מען נישט, דארף מען נישט זאגן די תיקון הכללי מיט אים. ס'איז א געשמאקע געפיל אז ס'איז מיר געלונגען, אבער אויב ס'גייט נישט, ברענגען צום רעבן. קען זיצן ביים ציון און זאגן די תיקון הכללי, ס'איז א, ס'איז א עבודה. איך האב שוין א יאר צייט פאר איך בין געקומען צום רעבינ'ס ציון מיט מיין זון פלעג איך שוין אים אויסלערנען די תיקון הכללי אינדערהיים. אלץ ווען איך האב געזאגט תהלים מיט אים האב איך אלץ איבערגעגאנגען דעם זעלבן קאפיטל ביז ס'איז מיר אריין אזוי ביז עס איז אזוי א צוגעוואוינט אזוי ווי מודה אני דארפסט נישט אזוי אבער ס'איז אזא פלאס. ברענגט אים צום ציון. ברענגט אים קיין אומאן. נו. אז דו שטעלסט צו פאר די עולם דארפסטו שוין צושטעלן עסן אויכעט. ס'קאסט, די אלע זאכן קאסטן פאר אים. זיצט 10 שעה אויף א טרעין. ווילסט איינער זאל דיר געבן עפעס צו עסן? ער ווייסט נאכנישט, כ'האב אים געפרעגט נעכטן. און ער ארבעט דאך פאר דיך אויכעט, ניין? יא, אבער מ'מוז, מוזט דאך נישט קומען מיט דעם, קענסט דאך שאפן א אייגענע וועג. וואס? מאך א חשבון אז ס'איז ניין צימערן און פיר מענטשן, 36 מענטשן א וואגן, אכט וואגן, אכט מאל 36, טו. וויפיל? 288. נו, ער זאגט איך האט פארקויפט דא אין היכל הקודש אליינס איבער 400 טיקעטס. מאכט ער צוויי וואגאנען, צוויי. זעלבע זאך, זעלבע. מען פארט ארויס פונעם זעלבן טרעין סטעישן, דאס הייסט. נישט אלע פליגערס קומען אן די זעלבע צייט, מען דארף ווארטן אביסל אויף אלע צוזאמען איינער אויפן צווייטן.